Yang doon sa kwan, upuan. Ay, kubo! Ay, yung ouch yan! Kargot siya, ha? Udak. Yes, Mama. Pa ako nga. Ano, dunat kik mama? Wawa naman mamang sayo. Dudat lagi na. Oh. Jana, biak. Ay, mga danhin mo. Jana, Ha? Jana, biak. Sila lang yung black ng isa. Parehas naman sila black. Jana, biak. Ada. Sira na yung black. Jana, Black na shirt. Jana, bike. Ah, sira. Oh, yes. Sira na yung bike. Mamay, subukan ko yan. Tapos, pag nagulan, mamayang gabi, iangat ko. Jana, bike. Oo nga, e-bike. Sira na. Walk na lang, akiyo, ha? Jana, bike. Mamang. Jana, bike. Jana, e-bike. Opo, sila na ito. Gagawin natin na. Papunta natin. Technician mo maya, ha? Papunta natin. Walk na lang, ha? Ha? Okay. Sige, doon ka. Pogi muna. Pogi muna. Doon, layo. Oh, pogi muna. Ilabas mo na. Layo ka kunti. Dito lang. Picture muna, mama.